igama lami ngumzuzipho Njadu ndihlala lapha eDangeni Village abaka7 ndikhokhele into yabantu abatsha yophuhliso nelabantu abadala in general. Silapha namhlanje eGombo Library kuba kuthiwa masingayisebenzisi library, masiphume ngaphandle kuyo, kutsho uceba ukuhlala. Ndingayazi ba ke zeziphini izizathu zoba sibe kanye singaphandle apha e-library. Le library ke siyisebenzisa kuzifana ne-learnerships, ne-internships, ne-skills programs, ne-program nje zonke zokuhlala, ne-meetings zokuhlala sihlala le-library. Sisafumana i-call kabe-library kuqala i-program ye-construction sitter yabantu abatsha ene-stipend. Sithe sekunjalo sava i-call ukuthiwa masiphume ngaphandle i-library uthi ukhansila yakhe. Ndingayazi uba mhlawumbi ke uye cash bills wathenga izitena wayakha wanika i-deed yayo uba yakhe na, kuba i-library lena yabahlali and abahlali banelungelo isebenzana nini na befuna kuba yabo igadwe ngabo. Ubana ngabe umuntu uthi owna into uza-own indlu yakhe, a-own ifamily yakhe le ahlala nayo phaya. Into thusile kakhulu kangibayela ihlazo lento because ke kwabantu abadala abalapha elingakanani ubuya bona namaxhego waseGombo erana i-book club abangaphakathi. I-book club yabantu abarethireshileyo abuzikhiwa bebhizi bayirana kule club. Umzekelo ophilayo nge-24 which is izolo bekusaba baneprogram yenkciyo apha benxibe isixhosa abazali. Ndithe ndifika apha kumama o-disabled ebamba nge-wheelchair behleli ngaphandle apha befumana ivenye elanskeni emalinde kuba bagxothwe apha kule library. It's very sad for elderly ke because kwa ukhansela wale wathi i-age group yakhe i-bracket yakhe ilapha koomama bekufanele uba nayo ukuba le book club if yenzeka. Qha siyazi uba ngoku lutshaba lale age group yakhe uthi mayiphume ngaphandle befumana nayo lapha le book club. So ke sibiza ku-BCMD sifuna uqonda uba inoba xa kunyulwe umuntu wanguceba ingabunya lungelo nalo uba abe kanti ulawula abantu ngegqudu, uhlukumeza abantu because abantu ba-traumatized apha. Abantwana bafumana i-stipend by month end khange basene-registers because abanandawo yokwenzela nto. And abantu batsha ngabona bane-challenges, unemployment, pregnancy, alcohol abuse. Xa belapha kwezi programs baba away abantu abatsha ne-drugs. And ke njengomntu omdala ongumzali, how can you say abantu abatsha must go away baye iprogram yabo ngenxa yoba mhlawumbi uneengxaki zakho esingazaziyo thina umntu azazi yedwa? Zizipho, would you say I mean ukulwa kwenu mangathi ukulwa uxabana kwakho nokhansila through into zombutho uzithatha yena azosifaka kwi-programs abahlali because it seemed like i-fight yakho nokhansila but now uzoyifaka to into enceda i-community of which i-community e-innocent kwezi fight zenu nobayithi. Would you say into elilo hlobo? Mhlawumbi yena wenza loo nto yeah because thina sinangxaki naye. Typical example mkhuluwa, yeah the list of the learnership here ibinabantwana abaka abathathu oyekiswa abathathu. I-list yale learnership ndathi kula ndawo sisebenza kwi-learnership ndathi asinangxaki nale seneyimekayekiso because ngabantu abatsha nabo abaphala list. Qha they must come to the venue. Dothukile into yoba mna kwale list ine-family members zakhe azokukhupha abantu bangaphandle apha. as usitsho i-library ayokaceba ayokameya yabahlali. It was yenzelwe for abahlali xa nim-engaja especially mhlawumbi ke abahlali zikhona ilantika mhlawumbi engagement nazihlala naye ne-ofisi yakhe or nayithatha nayisa kwabangaphezulu naye because yinto personal now lena into emsebenzisa amandla akhe. I would say if nibekelo hlobo ukulwa i-programs zabahlali. Khuluwa sihambe uSpeaker, uChief Whip sizamlungisa le ngxaki. Qha ke ndifumanisile ke into yoba abantu abaphetheyo boyika abanye abantu. Uthi xa ufika lona umuntu uyathintiliza uthi amashwamshwam umuntu wayena akasebenzisi mandla awanikiwe makaqhube alungisa uhlala kwabantu. Hence ke ngosiqondele thini into yoba masibuyele back to kwi-basics. If-Friends of the Libraries invite up stakeholders ezisebenzisa library so that i-stakeholders bonke abantu abangaphakathi bazama uxoxa ukuba i-way forward of the library because ke the moment ekhushulwa ngaphandle abantu it delays the programs
zokuhlala zalapha ewadini. Apha ndifike nihleli ne-stakeholders and it was a long meeting. Ikhona i-resolution eniphuma nazo mhlambi i-solution nakule ngxaki? Ikhona resolution is that nje elohlotyana because nasi right sibhale phansi outcome of the meeting sibhale kule ndawo iphethe amaholo ne-libraries because laba bantu kuthiwa mabavale i-library abanamagama as officials. Kuluwa, probably there is a board that is running a library lena yalapha. Xa ni-engage i-board because it seems like ayikho independent kaloku xa yosuka ivalwe nje i-board bekusuppose ngokwalapha community should oba ithathe i-instruction from ukouncillor beyazi nabo as a board really oba yinto yabahlali lena inika amandla aphi la mandla le board yabasena i-board ithini yona le yalapha e-library? I-board le bipha ngaphakathi ngokule meeting yes ile ithatha izigqibo into yoba ilab efuneka ivuliwe okay abantu baqhuba umsebenzi because there's no apparent reason uba why ilab ivaliwe. yeah and bona bathathe instructions from ukouncillor. Exactly. Okay. And ukouncillor kansiva ebe-invitiwe to the session yeah but ke asimazi uba uphi na. okay make sifumane esinye stakeholder sivo bazithini na sisi wam Hi, but wena usesiphi stakeholder? okay, igama lam ndingulindiswa ifane uphezisa ndingumhlali walapha eGompo. iGompo ke bhuti wam sikhula apha ukubona nje sibadala kangaka sikhula apha sikhula kule library sisebenzisa le library ke ngoku kwenzeka ke ngokubhuti into yenzekileyo is that besikade siholda i-community meetings zethu apha njengabahlali where siye sidibane sixoxe izinto ezidibene regarding impilo yethu apha eGompo. Kuhambile ke bhuti wami sayisebenzisa i-library sisebenzisa kakuhle kungekho ngxaki kwaye kwahamba kwenzeka ke ngoku sathi sisazama ukubhukisha i-library on the 14th of August sachazelwa uba going forward kuthiwe thina we are not allowed to use the library anymore and we are not allowed to have access to a-library. Xa sizama uphanda ke ngokubhuti wami uba kwenzeka ntoni na sigxotha ngelithini na i-librarians zisixelela amahemhem uba i-orders came from management. Xa sibuza uba kanti na i-management yase-library ngobani na asifumani izimpendulo uba where these orders came from, but what has become clear is that there is a political interference regarding ukusebenza kwethu kwale library. Sisibhalile ke ileta ke bhuti wami sasibhala ezi-emails, we have written to Buffalo City Municipality nabo xa sibabuza bakwenzeka ntoni na le nto abahlali bekhutshwa ngabo ngaphandle bathi nabo abazani naloo nto ngelabo abazani naloo nto kodwa xa siza apha e-library sizobhukisha sizorequesta izitixo zase-library in order to use the library hall sesixelelwe ukuba kuthiwe coming from above, we are not allowed, Tina as this group as yabahlali, we are not allowed to make use of the library. Sibuhlungu kakhulu ke ngokubhuti wami because it is Heritage Month. The library is part of our heritage. It is part of heritage abantu abahlala apha eGompo. It is part of heritage yethu because sikhula apha. So when we are bad as the community because we are come from different political parties, siza apha e-library siza as abahlali baseGompo, asizi even as different political parties, singabahlali. So if the library is not of use of abahlali, intoni ke ngisizathu yokuba le library ime apha xa uzathiwa bathina abantu bebadala kangaka asikwazi usebenzisa library because now into enzekayo kwa i-meetings zethu i-community meetings zethu sima apha ngaphandle on the steps of the library kulate kubanda sime ngaphandle sibe ne-meetings zethu because kuthiwa e-library we are not allowed and we are not allowed access of the library. Sibuhlungu kakhulu bhuti wami. And as umhlali siswam walapha zeziphi one uthi izi-meeting enizibambela apha, what other activities enisebenzisa kuyo i-library? Zininzi meetings bhuti wami ndizabayeka oomama bazithethele nabo oomama but nina ndithethela i-community meetings because iba sithi abazayo bazocela isitixo. Now ingxaki apho ivela khona is that kwa ezi meetings kaloku sisolva ingxaki zalapha ekuhlaleni zaseGompo and ke ngoku we have found that i-councillor yalapha okanye whoever is in charge of le ward has issues with that very cause ba ulwa le nto ba abahlali bene-access ale library and bakwazi uzidibanela and try to find their own solutions to i-problems that are facing abahlali baseGompo. Kwa ibhodi bhuti wami iyothuka nayo ayisazi isizathu uba why sikhutshwa. We are friends, sime apha nje, we are friends of the library. Sonke siyothuka ba isizathu siyintoni na and ke ngoku abantu abasebenza apha e-library boyika nabo ukuthetha bakwenzeka ntoni na because nabo there's issues of job security boyika nokugxothwa. So xa thina sisiza phana sicela izitixo ze-library or to access the library bathi ii-orders zithi masingavunyelwa ngaphakathi. Masifumane omnye umhlali.
hayi ngithuna Ntombendala unjani namhlanje hayi sikhona wethu futhi akhona lento ingena kanjani kuni abantu abadala hayi ibuhlungu kakhulu mntana ibuhlungu kakhulu mina kangangoba andikhona kule group yabamama bangena apha ngenxa yempilo yoba ke ndimdala kodwa ke ndiyayixhasa kakhulu into yokuba noko ilibrary ndidendangaka zange ndiyibone ilibrary valwa kuba kaloku inento ezininzi ilibrary ezenzayo apha ekuhlaleni into ezinjengento yoba xa kufuneka siyophotocopy i-ID zethu siza kule library xa kukho into ezininzi ezifunekayo nakule misebenzi sasisebenza kuyo ngaphambili siza kule library sincedakale ke sisenzeke ezokopi zethu msinyane kwindawo ekufutshane nokuhlala kwethu hayi ndilusizi kakhulu bethunana sincedeni tata ikhani sivuleleni le library for nathi ke naba bangena apha omama nabantwana bethu ke bona ke bazawukhula bebona ntoni na kuthi na xa izinto ezi bafanele uba bayazisebenzisa ngendlela efanelekileyo zisuke zibe zivalwe for uba mabazisebenzise hayi mntanam ndincedeni bethunana ndiyacela ndiyangxengxeza nkosi yam kuzo zonke ezi mfazwe zenzekayo apha phakathi kwale management nabantu abasiphetheyo makhe noko zihle bethunana baconsiderishe iimeko zabantwana bethu nabo abantwana bafuna ukukhula bade bafikelele kwezi age sikuzo namhlanje nathi ufuna ukongeza nawe mama ndifuna ukongeza sithandwa sam okay eyona nto icacile nendenzela buhlungu uyayazi kwayinani le-ANC liyehla ngenxa yezenzo zabantu esibavoteleyo zinto le nto ilihlazo le nto kuba xa nithonyula abantu nibonyulela inkqubela sizala sawushiya abazukulwane kule library siyasibhadlela kuyo nathi kudala usenziwa into eziphakamileyo khani iinkokheli ndinehlazo uba le nto sifuna ibheke endabeni kodwa iinkokheli zamanyane eofisini kuba zikhona maziye kufuna uqosela ngento engenamsebenzi le nto ilihlazo inyetha umbutho kule mibutho ingaki iphisi i-ANC izawuthini xa isilwa ifika kubo buvuvu kuba apha nje ivunelasana alifuna ubucebo salilandelwa ngabantu nxa befuna inkqubela akho mntu ufuna i-development kwabantu baphethe akho mntu ufuna i-development akho mntu ufuna uceba apha qha wonke umntu ufuna inkqubela kwenzeka iprogress enjengezenzeka apha umzekelo 2005 nda-aplayela umsebenzi by CTM loo msebenzi ubhetele for iproject ubhetele for inkukuma kodwa ndandizawuqokela abantwana ba-homeless nabantu abakwazi umadalisa abantu ukwenza into eziphucukileyo zobuyisa abantwana bethu elizwe libe nekamva ndimdala ngalingana uguga ndibhubhe kwilizwe elingenakamva uba inkokheli bikhona sikhulekile kwilizwe elingazoba nakamva abantwana beli bethaba yinto yoloo nto le abantwana nilwa nabo abafuni buceba bafuna inkqubela yaseDuncan Village that's all nathi asifuni iceba sifuna umntu oza kuba nengqondo ephekiweyo okhuswe kakuhle ukhutshwa usuka esikolweni ke kusuka nto ubukhule njani umhloniphe kanganani umntu umazi kangani umntu ungenza ubhanqa kanti umntu uyamazi ikwedini mani Big man bhala man. Okay. Molweni bathathu. Emkhali. Kunto ndizifuna appeal man. I'm appealing. Yes. To urhulumente we-ANC. Wena. That if only they don't wake up. Abantu bayiluzile hope. Kwi-African National Congress esiyithandayo esayipelayo. Ndifuna ukuthi ne-officials kamasipala funeka ziyi-understand into yoba intlungu ezisibeka kuyo ngongazenzi izinto ezizimfuno zethu ziyasivukela kodwa bona belungu sithi abavotayo bona bebemele uba bamamela kuthi so ngalo mazwi ndifuna ukuthi ibuRamaphosa intloko yakhe yakwazi usebenza nabantu abakhoyo kwi-province no-national they must wake up. This is wake up call. Abahlali base-South Africa badikiwe kuthetha noceba ne-officials kamasipala ezingafuniyo ukwenza izinto zabantu because into abayenzayo they are there ukuyokuzuza imali. I-ANC ayo gold mine. I-ANC ayo ATM. Now this thing is going to stop. Ramaphosa nani nonke ku-province Vukani i-ANC iyaphela namasela ayayiba. Enkosi.
Media